Ya, ji̱n mi lɛri raan ciötdɛ kiɛ la̱tdɛ. Tha̱a̱ŋ guɔ̱thni ci kueth, ci ɣöö mi jiök ram mi cuɛr i̱ ji̱n cuɛr. Ɛn nɔmɔ ci kueth, mi jiök ram mi nyuan i̱ ji̱n nyuan, ci kueth. Ko jɛn lɛr ni jɛ rɔ, o jɛn ji̱n. Tɛmɛ tha̱a̱ŋ nath ɔ gak mi ɛ jiök ji̱n nyuan, kä ji̱n nyuan ɛ la thok gak. Sometime tha̱a̱ŋ kuëthni cikɛ kueth, kɛ lɛri, lar kɛ ni ji̱ rɔ. Bi rɔɔdu guic ɣöö ji̱n ŋa. Therefore, mi ci raan ni jiök i̱ ti̱nɛ. Ya cu gak bä kɔn rɔ kɔn ŋa̱c i̱ puc i̱ ŋu. Tha̱a̱ŋ a dee guic i̱ ci kɛ kuëth tha̱a̱ŋ yɛn kɛ lɛri, the correction. Kɛ bi rɔɔdu rialikä dee raan lar jiɛk la kuëth. Dee kuëth mi thil kä ji̱, mi kual lar ji̱. Ban mi tekɛ ji̱, mi jiök ji̱ jakä ji̱. Kä jakä ji̱ la thuɔ̱k, ci kuëth ɛ lɛr. Ko̱r cɛ bi kɔn ŋɔak ɛ guic ɛ gɔaa, before kɛn kɔn riak kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p nɛn a rɔ̱diɛn kɛ jɛn mɔ kɛ nɛn ni tha̱a̱ŋ kuëth kɛ nɛn.